Una catch me where I dey dance. Eh? Who is feeling me the way I'm feeling myself? Or even if you no wan feel me, are you feeling the weekend? Small rain fall for our side today and yesterday. We sef come dey happy say, ah, this heat, run go small, make we rest. But like play, like play, the heat is still dey somehow. The rain just wet the whole place for us. My country people, una good evening. Welcome again to Love Battle on top WAP TV, your family entertainment channel. Na here we dey sit down every Friday. Dey bring different, different love matter, bring am, break am down to the lowest common multiple wey go make me and you get better understanding of wetin we dey deal with. I wan thank una well well for all the review dem wey una dey send. I dey read am and e dey make me happy say these things wey we dey talk about, we no just dey talk am. E no just be show. E get one or two people wey dey benefit and wey dey gain something for the things dem wey we dey talk about. Today we don bring another topic wey make sense wey we wan treat. Wetin be that? If your partner cheat on you, shey you go forgive, abi you go break up? If you go for court today, you go hear many, many kind of case. If you hear some things wey dey make some couples get issues for inside the court, you go say, ah, ah, this one sef dey, this one follow. My brother, dem plenty. Some people go tell you say, in fact, na irreconcilable differences. In fact, we just can't go on. Na im be their problem. Na im be the things dem wey dem go tell you because dem no wan use mouth tell you the main things dem wey be their problem. I don bring two girls dem wey I know say go help us handle this topic proper, proper. Make una meet my fine guest dem. For my left here, I have my beautiful lady. Her name na Caitlin, and she dey into gender, gini? Advocacy. Gender advocacy. I talk am say this thing go hook for my throat. Welcome to the show, Caitlin. Thank you. People wey dey for house dey greet you. Ah, una well done o. Dem greet you back. They are fine. And for my right, I have my good brother. No be him first time for the show. He don come before. Him name na Chuks Nelson, and him dey into interior designs. Welcome to the show, my brother. Thank you. Una well done o. People wey dey house. Dem greet you. Una hear him voice. Dem greet you. So, Chuks, ma ask you sharp sharp. You don hear the topic we carry come. Make we hear I don hear your case presentation just for 1 minute. My own be Okay, go ahead. My own be say, if my wife cheat on me, na the end of the marriage be that. Ah. Because even for Bible, God wey create us, when Eve cheat on God, God pursue them out of the Garden of Eden. Cheat on God, abi Adam? Na the same thing. Na God na create Adam, na the same thing. Secondly, I no wan train another person pikin o, because she go go get belle for outside, carry the pikin come. Thirdly, if you, the world most highest cases for divorce and separation na sexual infidelity. Then, fourthly, as I see my own be say, if she dey do all those things, she go bring disgrace for me because she fit dey sleep around with my friends, my colleagues, my family member, and by that way, she fit carry disease wey dey deadly, carry am come give me. And even for some states for Nigeria here, like mostly Delta states, if your wife dey cheat outside, she come dey cook for you, you dey eat that food, you fit kpeme from that side. Really? Or yes now, I don make research for so many place. I don get all this fact. So today I ready for Caitlin. Ah. I dey wait for her, make she bring her own idea come, make we face am. Today na today. Kate, can I call you Kate? Yes. So You hear him case presentation. Na Kate you call me. No, call me Caitlin. Okay, Caitlin. Just call am like that. Okay, Caitlin. You don hear him own case presentation. Make we hear your side just for 1 minute. If your partner cheat on you, you go forgive, abi you go break up? This matter na simple matter na. Shey you understand? First and foremost, the thing wey I wan talk be say na men na im dey cheat pass. Everybody know that one. Very few percentage of women dey cheat. You understand? And na something na im dey make people dey go outside. Okay. Na im dey make man dey go outside, or na im dey make woman dey go outside. Okay. So when the person don go outside, the thing wey you go ask na be say, why this person leave me come go outside? Okay. You understand? Then apart from that sef, you know, person dey get variety, you know, variety, they say na im be the spice of life. Egusi, And me, I just believe say na wetin dey make men dey cheat be that. One woman no dey really ever do. And if man cheat on you, most times na women I dey talk to. So maybe throughout the show now, you go hear me dey talk to women, to women. If man cheat on you, e no mean say the man no love you. E just be say e tire for egusi soup, e wan chop okra soup. Or okazi. Thank you very much, abi. Thank you very much. My people wey dey for house, una don hear as dem use drop their case presentation. Chuks, na you get this 5 minutes. Make we hear your Me, I don already talk say I go break up the marriage. Because marriage no be by force, no be do or die affair. It doesn't have to be marriage alone. Even though na relationship. Relationship, yeah. If you check for internet now, wetin dey happen most times now, wey we dey see online. Wife go born 10 pikin. Inside the 10, five na gate man, four na driver, one na house boy. All those things fit give the man mental disorder. If him go work, him go forget say na work him dey. Him go dey waka, him can get accident. So many cases wey we don see. If you go for internet, check the reasons of divorce. The most one wey you go see na sexual infidelity. Even for some, like my neighbor wey from Delta State, na wetin kill the. Can, abeg, stop to call their states, because when dem find me come, you no go dey. No, na true I dey talk na. I dey give you references. Where that lady wey do that show? Na true. My neighbor wey from Delta State, eh? I say stop to call their state. Okay, wey from one state for Nigeria. Yes. Na wetin kill the woman husband. The woman dey go follow men for outside, follow men for outside. Dey use the money dey cook, dey give him husband. The husband dey chop. Na later dem find out say na those things na im make the man die. Wow. You understand? So for this kind of situation, it's better we just go our separate ways, share the pikin o, or one person carry the pikin, dey take care of am, than make the thing come cause problem in future terms. Because this kind of things, the man no fit get trust again, and whereby there is no trust for marriage, that marriage, I no see as e wan take work. Nothing remain. E nothing go work again. Husband go dey work, him mind go dey for where wife dey. Dem go tell am say enter this, he no go go do another thing. All those things dey cause mental disorder, e dey cause psychological trouble and problem for the man. So to me o, as I see, me, I go just end the marriage that day, that day, make everybody carry their kaya go their own house. Na wetin me I feel say I go do. Wow, thank you very much. Caitlin, you hear wetin him talk? Make we hear your own part. You know, my brother just dey talk like typical African man. Na so dem just be o. Speak up, please. Na Africa we dey. Na so dem be o. As you don see dem, you don see dem finish. You know, if man dey do him own, nobody dey talk. Dem go just talk say, ah, no, na man, na man. You understand? But the day wey woman go do once, hey, village elders. Meeting, you understand that kind thing? Ehen. So, but make we examine this matter. You go ask yourself, if you be man and your wife come dey cheat on you, which is very rare. The thing, you know, na e no common. E common. Well, e no common like that for women. These days, e common a lot. E no common like that. Women no dey hear word again. Okay, but no be if you check the ratio between men and women, you fit talk that one. Of course, dem dey higher. So you go check yourself, say, wetin dey make my wife dey cheat on me? Whether I no dey satisfy am well for bed o. You understand? You know that thing. I mean, sex is a very important issue. You no go fit comot am from the matter. True. So if the man, some men dey impotent o, by the way. So if the man no dey satisfy him wife well, the thing go fit make the woman to wan go outside. Ehen. Men wey no dey give their wives money, woman go ask you for money, say, ah, oga, drop something na. You go say, ah, I no get anything. Anyhow you wan do yourself, do yourself like that. You don waka comot. Then you wan come back house, you wan chop correct food. Where you go get am from? You dey chop am, you no dey even ask the woman say, where you from get this money wey you take cook this thing? Dem say, ah, the thing sweet o. Honey, e sweet? You say, eh, e sweet. Bring more. You dey chop. You no know where the money from dey come, wey dem take cook that thing for you. You understand? So my point be say, ask the question. Say, wetin happen with this person? And then some couple, dem no, emotionally, dem no dey together again. Maybe dem be friends, so when dem first start, Yeah. Like, you know say na women I dey work with. Na women I dey deal with most times. My inbox full. Women complain, complain. Initially, the thing dey sweet o, the marriage go dey sweet. 1 year, 2 years, 3 years, before you know, brakata, the man don dey look outside. Him eye no even dey inside house again. So if neighbor always dey ask your wife, say, ah, madam, how you dey now? How things? How Attention. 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 The thing go dey make the woman dey soft for that person wey dey pay attention to am. You understand? So you as the man, you get to ask yourself, wetin make my wife dey cheat on me? Then you sit down, make una talk the matter. Wetin make we no dey close like before? We no get intimacy like before again. We don't even talk anymore. You understand? So make we check ourselves. Wetin dey happen? You know, so una go check una self, then una go see as una go take strike balance. No be say you go just talk say, pack your things, dey go. Pikin no be my own. Da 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 da. No be like that. Dialogue. And as I dey always tell women too, if man dey cheat on you, if you know say you marry man, some women, korokoro, dem know say this man na womanizer, dem go marry the man. When you come enter the marriage, you go come dey fight say the man dey cheat on you. You no see that one wey one go flog for social media na? We see am. Wey go flog, go strip person pikin naked. Na the friend sef dey do am, no be even the wife. Dem gather, dey flog am say your husband go dey friend. You don't do, no need for all those things. Give your husband condom. As simple as that. You just dey stress yourself. Yes na. Just dey remind the man. Say, honey, hope say you carry your thing o. As in, I know say you go do o. Hope say you carry your thing follow body. You know, no stress yourself. See, women just dey old, dey old. Before you know, they don old. All their, you go see woman wey be 40. Her husband na 45. She go dey look 55. Husband sef go dey look 40. Stress and thinking. The stress. The economy is very hard. So no need to make the thing tough pass the way wey e dey. No stress yourself say because man dey cheat on you, this one, that one, you wan pack. No, but sha o, if the person dey give you STD, wey be say e wan kill you. Disease. Disease. No, that one you get to rethink am, of course. Okay. You know, everything get comma inside. But make una just come to that, you know, agreement. Say, no be to break up, because sometimes the next person wey you wan even go to, who know the one wey you carry? You know, you understand? You go waka tire, you go leave A, you go come reach B. B sef dey do the one wey even worse pass the one wey you leave. You go come, so you go check am, say how we go take do this thing so that, you know, because even you find out those things wey that person dey do, wey you no dey do. If na you be wife wey dey tie wrapper, wey your husband no too like, all those things wey those girls dem dey wear outside. My sister, e get some Up your game. E get some Dress well. E get some things wey I dey talk now, wey I dey tell women for Facebook. I dey always tell them say, no be say because say you marry, you go come forget say you get body. Yeah. You no go exercise. You no go rub, you no go use better perfume. You no go wear good makeup again. You go just dey look, you know, like say you be person grandmama. Who dey pursue me? I don marry. I don marry. You know that kind thing. Then you no know say person dey for outside wey dey shaky bum bum, dey wear some hot things, dey turn oga eye. Hot bikini. You no understand. And this thing dem. Well, thank you very much. My people wey dey for house, una don hear as the argument dey go. Una fit continue the argument while I dey get my messages on top internet. Okay, while una dey think am, this girl, wetin talk? Wetin talk? UC Remy Junior, ọ sị, break up o, say na break up. Then this person, Friday Kadiri say finito friendship. Finito, I think na finish. Say everything finish. And then Rukaya Bint Hussein say break up with immediate effect. Some people harsh. Some people no get pity at all. Then Morgan Edna say, "I will forgive because no one is perfect." Ịghọtago? Ogechi Cindy Ohazulike ọ sị, "Break up immediately because I hate sharing things." This person no dey share spoon or cup or anything. So talk more of Na human being dey talk of. We say na things. E join now. No vex, make we talk to Mr. Ago. Hello, Mr. Ago. Mr. Ago is calling from Delta. He don find you come. Sir, good evening, sir. Good evening. How are you? Ah, we are chilling. We are chilling here. How your side? No problem at all. Correct. Thank you. Let me. This my brother that are looking at us. Let him listen to what we are discussing. You know, the last person, the last lady that said something, she said she will forgive. Say where she dey go? Where she dey go? The Bible says forgiveness is a mark. Okay. And is bound to commit. But Okay. when you're a Christian, a believer, I don't think you can do that. Okay. But for the fact that you're not a believer, it's obvious that something can happen. A believer that is a husband cannot cheat the wife. Okay. Why the believer that is a wife cannot cheat the husband? But hence, there's no Christ in them. It's obvious that they must commit. Look at that lady. There was something that happened. A man said, "If you cheat me, I will pursue you to your village." The woman is okay. "If you cheat me, I'll pursue you to your village." Eventually, the man committed. The man started packing his load. The wife was saying, "Where are you going?" He said, "Because this agreement that if I commit, I'll pack my load to village. If you commit, you pack your load to village." Wow. My sister, it's obvious. Wow. That the man has to go. So nobody will leave house. You are there, you are there. But don't commit. Don't cheat your sister and your wife. Don't cheat your husband. Okay. Thanks God, please. Accept Christ in your life. Thank you very much, Pastor. Thank you. Okay. Who be this? Okay. Who I read? Ogechi. I don read them. Benita Blessing talk say, "As for me, I will forgive, because if you fight, he will never change." Ola Oluwa Emmanuel say, "Break up straight, no time." You guys can continue while I'm getting more messages. Make I just give you one example. Go ahead, please. E get some men like this, like I don talk before. When dem wan marry babe like this, e go carry am go the whole joints wey dey. Do you understand? Dem go just dey chop nkwobi here, chop isi there, dey enjoy themselves. When e come enter house, say e don marry, waka don end o. Na so you go come sit down, mama born boy don dey born pikin dey go, dey do this one dey go. Na if you buy something, you go pay again. So wait, eh? If you buy something, you don pay. So you no know say, see, you no know say you go dey oil your wife. You go dey, na maintenance, marriage na maintenance. No vex, make we talk to Mike. Delta people don find you come. This guy. Hello, Mr. Mike. Hello, Mr. Mike. Good evening, sir. Hello. Are you there, sir? Yes, I'm here. Welcome to the show, Mr. Mike. Yes, I want to contribute to wetin una dey talk. Carry go, sir. You know say everybody with, people say every man with him kettle. Na so. So me, if na me, if na normal friendship, say na just friendship, I go forgive am. But if na marriage, we have tradition, like where I come from. There is a tradition. So there are things she wants to do. That is, if I agree that she will come back to my house. Okay. You see, I keep telling women, men are polygamous in nature. Okay. If a man cheats, people will see it as normal. But if a woman cheats, people will see it as an abomination. That is the way it has been. So if it is me as a man, if my wife does that, she will go to village, discuss whether for cleansing, break up or we still remain. So that is the issue. You dey carry am go for spiritual cleansing? Hello? I say na spiritual cleansing make you dey carry am go village. Yes, now. There is a tradition now. My wife sef say he wan talk to you. Oh, go ahead, ma'am. Good evening, ma. Hello, good evening, ma. Good evening, ma. How you dey? I dey fine o. Welcome. You know say woman, eh? If na woman, okay, dem go see am as another thing. Man, God just, dem don do dem like that. Dem don, e be like say God make dem like that. Oh. Anywhere where dem see o. According to the other woman, according to the other woman, if we see, we go forgive. But if I no forgive am, where I go run to? I no get room to my mama house again. Okay. Mama house, no room. No, no, even say when They don rent your room out. What time you go take go? What time you go take go? Dem go dey ask you that question. Okay. We go forgive them because na their pattern. So somebody tell us, na so dem wire them. Men, that is how they are wired. That is how they are wired. Wire dey your body. The thing wey Wire dey everywhere. The thing wey dey vex me pass for this matter na the one wey be say the women are willing to forgive. Yes, na but man no wan take ear hear am. You see that example wey I bin dey give before. I see this man wey be say e no dey take him wife out. Na so dem go just sit down for house morning till night. One day, come dey check through him wife WhatsApp. Na he come see another man dey ask him wife, say, "Do you want to go out? Where do you want to go to? Wow. Let me take you out." If you see the way this man provoke like this. What about the wife? The husband wey dey tell the wife say, "Come, comot." The wife say no, and then dey comot. That kind wife nko? That na few instances. Then if the wife say no wan comot, e dey for vice versa, na the same thing. Sometimes some men na waka waka dem be. Sometimes your woman just want make una just spend 5 minutes together. She go get am. You want to waka chom chom chom. If you check Facebook now, all the whole group page now wey dey for them. Na married women, na dem plenty pass. Dey find young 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 boys. Check, I fit give you instances. So make you go find out why. Okay. You see, there's cause and effect. Find out why. Sometimes some women, e be like say na wetin dem born dem into. Na lie. To come. Na follow come. That one na lie. Let me pass follow come. The battery na im build. Na lie. I dey tell you, if you check everywhere, na so the thing dey be. Na lie. No vex my Women these days, na so e dey be. Onyema Frank Emi, ọ sị, depends on why the person cheat, and if I'm not the cause of it, I'm done. But if I'm the reason, I can forgive. Hello, David. Good evening. Good evening, ma. How today, ma? Ah, our side dey okay. How your side now? So we thank God, ma. Welcome to the show. So the problem that I wanted to talk about this is there is some women. Okay. They no dey trust their husband because there is a one woman even I know. Okay. He and your husband every day dey fight. What of this one una talk now? How you go take believe the husband? Because I know the one woman like that, that is my best friend. We are on the same working place. But Okay. you never can cheat on your husband, but the husband is still confused about it. He's still not believing. He's not. I don't know. I just that one. I just another one issue come now. Okay. Because for women, the man dey so that man dey that man you even you go even want to cry, man. For Okay. your wife. So I was talking about this thing. Great, thank you very much. I no fit talk say I hear everything wey you talk. I no even hear sef. I think he made his point, and I sure say una wey for house una hear, abi? Thank you. Okay. Olufunke Akinlade, my big mommy, he say, Mama Kube na, okay o. Mama Kube na as you do, I go do. Boxing on his face. Chinekele, don't kill oga o. Don't kill oga o. And then who be this? Princess Okrika. He say, I will forgive because no one is perfect. All that sin, OC Senior. Also, I will forgive because you can't break up with a partner because of cheating and go into another relationship and you break up with the person because of cheating. Many will tell you they are single, but they are not. But if you are ready to break others, then the highway is all yours. Say, oh yeah, break and be going. Break and be going. But then, of course, e no easy. You know as e dey be. Christy James say, I will forgive if he asks for it. Then, if he doesn't, I break up. That she has to see the remorse. The remorse. In your face. Say, I'm coming back to you. There no be this, no dey talk about perfection for here. Okay. This is a crime. E just be like say you commit crime, you commit crime, you come talk say I no know. Government no dey ask you whether you know or you no know. Na choice, because na choice, na true now. No be small pikin. No be small pikin because you willingly do am. Adult. So what about those men now for wey dey call for that state wey I dey talk now? Dem call. You go come carry your wife, dey go village, dey go clean, go come naked, waka the whole market square. When the man dey cheat, then they go cleanse am. Man get right to marry more than one wife. Eh? So if, yes na. Na Africa now we dey. Na true now. Na Africa we dey. He get right to marry more than one wife. According to culture. So we no dey call that one cheating. According to culture. That one na just be like say you dey court another woman wey you wan marry. E be like say na me confuse for the talk wey we dey talk here o. I dey tell you na true now. So you support the man make e dey cheat, but the woman cannot cheat. Before you marry, you go court your wife. Then him fit. Other things like other things like you know say e get people wey dey create time, attention for to chat with person. To chat, yes. Erotic chats or giving attention. You fit dey for phone. Your man dey here, you dey with another person. Oh, na the same thing na. At the end of the day, na really do that one. Maybe you no really do. You know some people wey dey do phone sex? Some people can go that far. So for him, him dey talk say if he enter real sex, maybe he might not forgive. I think that's what he's trying to say. Nnamdi Mesie, Namo Shippings. Him talk say once trust is broken, it can never be gained again. With a broken heart, I will let you go. Sister, bye. Joey, Joey. And then Chinwe Ugo say it is funny and hard, but I will forgive him because nobody is clear and nobody is pure. Even though he is a virgin and he marry me, I am not righteous. I will take it as a mistake. Plead, okay, please, for God's sake. If my Father in heaven can forgive me my sins, who am I not to forgive? That's what she's saying. Eric Kukaku talk say, break up if you can't forgive. However, forgiveness will depend on the circumstances that led to her action and a genuine feeling of remorse from her. If she is repentant, we can say, okay. But if she's still doing, is it my fault? Is it my fault? Is it my fault? You were not around. Even if she dey do like that, you go take, you supposed to, as the man supposed to own up. Okay. When the woman dey tell you say, na because this thing wey you do, na im dey make me dey behave like this. You as the man, you go sit back, talk to yourself. All those Because the next woman wey you go carry, na the same thing na go happen. Give their wife house, everything, car, everything. Then they give am attention too. Then still dey cheat. Wetin dey cause that one? I don tell you say na many many things. You no know wetin dey happen for the bedroom. Attention. I don tell you now. If you check, you know wetin dey happen for the bedroom. Get one time dem call for DNA test. Most women no dey gree because dem no even trust themselves. If you wan make, my brother, you no go fit say most women. I say most. I no say all. I say most. You go say some, and that some sef na. Hello, good evening. No vex, abeg, please, I get call. Hello, good evening. Hello. Hello. Okay, go ahead. Go ahead. I say you no go fit talk. See, na very few women, generally, na small percentage of women na im dey cheat. Very, if you check. I no believe. Yes. I no believe. You see, once a woman marry, for her mind, women up their game. You just dey support this thing. E no be support. She dey tell you wetin dey happen, wetin dey in town. Women up their game in cheating. Women, and then you need to check wetin dey cause am. I still dey talk that. Nothing dey cause anything. Person wey wan cheat go cheat. Because women are loyal by nature. Something dey cause am. During our mama time, our papa dem no dey too dey, but dem still dey dey loyal. But nowadays, with social media influence, most of them don go. Your mama use Facebook. Dem dey marry plenty. She no use. Another time, dem still dey marry plenty, and the wife dem still dey dey loyal. Your mama use Instagram. Okay, if you find out now say your papa come tell you say no be me born you. Hey. Your mama say, wetin, how you wan feel? Your mama come tell you say no be this man born you o. Na Papa Josiah, your papa friend. How you go feel? See, I no wan follow you talk wetin men dey do. Men wey dey sleep with their wife sister. You go sleep with your wife sister when follow you dey for house. You go sleep with house girl. For some villages, if some sef go, if, you know say nowadays men don dey sleep with their daughters. Not nowadays. This thing, I know am, e don happen. That one, the one wey I read for Facebook last week. The man marry him wife. 1994. He marry finish. Under 1 week, the man come back for work, catch him wife and the wife mama. Dem two dey do lesbianism. That one na spiritual problem. That na spiritual problem. And the mama. That one na spiritual problem. So wetin dey talk? This wetin, which kind spiritual problem wan pass this one? Abeg, we talk to Clement. Hello, Clement. This one heavy for my ear. E heavy now. Clement, good evening. Hello. Good evening, ma. How you dey, sir? Fine, ma. Welcome to the show. Thank you very much. Sharp sharp, help us chook mouth. Na you be the last caller for today. Actually, a complicating one. Okay. The reason is because in Africa, men are always believed to be right. But it is actually not supposed to be so. If we should face reality, when you are married, it doesn't matter whether the woman is at fault or not. When a man cheats, it's wrong. When a woman cheats, it's also wrong. But the truth is, if as a man I am now, and my woman happened to cheat, the truth is forgiveness is necessary. Okay. Because even if you, any man that cannot forgive the error of the wife, truly is not a complete husband, because we are not meant to marry a perfect wife. Okay. You married a woman being like you. So, because even if you look at it scripturally, the Bible said that husband, love your wife as Christ loved the church. The church was not perfect when Christ died for it. Okay. So if you have to love your wife as Christ loved the church, you must be ready to forgive her and make her stand and stand by her with no matter the weakness, and make sure that she became strong and she stands by you and make up the home. Thank you very much, sir. Thank you so much. Thank you so much. Our time don finish. Okay. I don't know. I get 1 minute for them to sign up. Okay. Go ahead, sir. Go ahead, man. 30 seconds. Just help me sign out. 30 seconds. The thing wey I wan talk be say, make we use the same measure wey we dey take judge men, take judge women as well. If woman cheat o, or whether na man cheat o, cheat na cheating. Great. And so, if the woman go forgive man, then man sef go learn to forgive woman. Thank you very much. 30 seconds. My own be say, make all the whole married women, make dem close dem leg. Forget all those things wey dem go dey do for outside. Face their husband. Try to talk to your husband if him dey go wrong, so that this kind of issue no go happen again. Na wetin I fit talk be that. You dey try. Thank you very much. My people wey dey for house, I hope say una enjoy the argument as me sef I enjoy am. If you still get anything to talk, enter Facebook or Instagram, drop your message. I go still like to hear from una. Watch repeat episode of this one, 10 a.m. on top WAP TV, Monday morning, bright and early. Until we come again next week with another topic wey dey come. Don't forget, Knockout is coming to a cinema near you. Watch out. Good night. Thank you. Enjoy your weekend. TV, the family entertainment channel. Go! Let's go! I think where you feel like go. Small, small, now. You somebody father. Get a boxer, and if the boxer wins, we will be walking away with 1 billion naira. Wow. That's it. That's it. Are you sure? You understand? He is not my. Give it to them. You came to my office to do corporate communication, eh? Eh? Because of the endocrine, we go through the epidemic. Baba, with due respect, sir, ẹ gbẹ́nu sọ́hùn. In my house, in my hotel, he must be crazy. What happened? Iná ni mò ń sọ, sẹ́yìn náà yóò jẹ́ everybody, yóò fèmí nìkan lẹ̀. Do I look like a lady? You no be lady. Shey na you be the architectural? You dey craze. The rich man na your papa, abi your sugar daddy? None of your business. Small God, big God.